cuando veo tantos perros digo, ¿en qué momento se me atraviesa uno o me ataca uno? Ah, bueno, y cuando tienes una mamá tan relajada que no le importa quedarse en la mitad de la vida. Vengan, vengan, no se vayan. ¿Y ustedes que no han visto la primera vez un perro salir de una escuela e ir a comprar sus onces? Pues véanlo aquí. Claro que sí, Firulais. Gracias por todo el apoyo que he recibido de parte de ustedes. Un abracito y los quiero. Chao pues.